Эверунин себеб ихьтинди я. Сад лагьайди, са кьвед-пуд садикдиз фена зун, килигна аялриз гузвай тӀуьниз, авай гьалариз, еридиз. Ну, зал агакьзава арзаярни, зал агакьзава баянарни чи халкьарин, чи диде-бубайрин. Гьаниз килигна заз квехъ яб гуз кӀанзава. Сад лагьайди, зи наразивал за къалурнава фейи садикрин, заз акур чӀуру кӀвалахар, нукьсанар, татугайвилер, абур за къейдна. Гьелбетда, вири садикриз физ зун агакьзавачни, зун фида гьикӀ ятӀани. ТӀуьнрин патахъай эвелни-эвел, учебно-воспитательный гьерекатрин гьакъиндай, термометрия, гьа месэлаяр. Вучиз, месела, Чубарукди тешкил жезва, Чубарук садикдивай диде-бубаяр къени сахт тавун, вучиз маса садикривай тешкил жезвач? Вучиз варар ахъазвайди садикди, вуж хьайитӀани къвезвайди гьаятриз? Вучиз садикрин гьаятра верчер, кекер, индюшкаяр жезвайди? Ва ихьтин маса месэлаяр. Программайрихъ галаз зун рази туш, белки зун гьахъ туширди, ФГОС-дин истемишунар масабур хьана жеди. Эгер юкьван группада авай, дережада кӀелзавай аялриз согласование существительного, числительного аваз хьайитӀа, има гьикӀ лагьай гаф я, чи аялривай, школада кӀелзавай аялривай согласованияр тухуз жезвай туш, и гьерекатар тухуз жезвай туш. Юкьван группада авай, дережадин группада авай аялривай согласование существительного, числительного жеда, белки зун гьахъ туширди, за чидач, за квехъ яб гуз кӀанзава. Гьавиляй эвелни-эвел за яб гуда аялрин бахчайрин тешкилвал ахтармишзавай район управления образованиядин специалистрихъ, ахпа чими тӀуьнар гунин гьакъиндай чи специалистрихъ район управления образованиядин, ахпа квехъ, юлдашар. Заз ихьтин авай гьаларай, за гила Кьасумхуьрел кьве садикдиз фенва. Ахпа и тарифдин садикарни, Чубарук, Аманат. Гьана авай тӀуьнар заз авай малуматра, зал агакьарнавай малуматра тафаватлу я Кьасумхуьруьн садикрин тӀуьнрихъ галаз гекъигайла. Ана некни гузва, шурни гузва, емишарни гузва. Вучиз са садикда гузва салат, вучиз муькуь садикда салат гузвач? Себеб вуч я? Вучиз куь тӀуьнар куь сайтра авай туш, эцигнавай туш? Вучиз гьана ихьтин кӀвалахар арадал къвезва, за квехъ яб гун. Белки чун гьахъ туширди, белки чна дуьз къайдада кӀвалах тешкилзавачирди. Нисинлай кьулухъ воспитателар чкайрал тежезвай вахтар ава. Сад физ муькуьда амукьзава. Вучиз диде-бубайри исятда пудаз аялар хтахзавайди я? ТӀуьнар бегьем гузвач лугьуз, гьакӀни пудаз хтахзавалда аялар гишила хъфизвалда, анал са шумуд диде-бубади заз лагьай ихтилатар. Заз жавабар це кван. Буюр. Серабдин, тешкил кӀвалах. Сад лагьайди, чна учебно-воспитательный процессда куьне абур це, Жаннат Заберимановна, чи куратор детских садов. Ахпа и по питанию Руслан Ремизович. Буюр, Жаннат Заберимановна. Дошкольный учрежденийри вирида августдин вацра чпи по планам, программаяр чпи вири составитьзавайди. Существительный согласование садикра чпи возрастдиз хьана кӀанзавай туш, авай гаф лагьайтӀа. Ахьтинбур авай туш ман чаз. Такого у нас нету в садах. А чпи программада, чпи вири планра все работают. Вирибуру гъиле планарни авайди я, согласно планам они работают. Гьар вичин группадиз, гьар вичин возрастдин план абуруз авазвайди. Проверкани авунвайди я, гьар йисуз абуру дегишарна чпи туькӀуьр хъийизвайди. Чаз къимет гудайла, чаз планарвалан къимет гузвай туш. Чаз къимет гудайла чи кӀвалахдиз, чаз къимет гузвайди чна планар сад лагьайди абур дуьз туькӀуьрнавани, дуьз гьалда авани, им сад лагьай месэла. Кьвед лагьай месэла, абур чна дуьз кьилиз акъудзавани. За планарвалан заз авай жавабдал зун рази туш, Женнет Ибрагимовна. Фида ахтармишдай, им дуьз туш кьван. Зун фидалди ян физвач, ян ахтармишзавач. Са тарсуниз фена, заз аквазва ийизвай кӀвалахар. Инал ацукьнавай вири юлдашри, куь соцсетрани аквазва заз, ийизва кӀвалахар. Амма вири группайра авани а кӀвалахар? Вири группайри тухузвани ахьтин кӀвалахар? Я тахьайтӀа куьне ихьтин лап хъсан тарсар яни акъудзавайди майдандиз? А муькуьбур ян акъудзавач? Бес аял экуьнлай, муьжуьдлай, вадалди, ругудалди мачхуларна кӀанда кьван? Са квел атӀана мачхуларна кӀанда кьван аял? КӀелунал, чирвал гунал, садикрин, амма кьилин везифа вуч я? ГьакӀ аялар вуч кӀантӀа хьун ам туш кьван, аялриз чирвал гун, аялар школадиз гьазурун, аялриз неда, гьикӀ недатӀа, гьикӀ фу недатӀа гьадалай гатӀунна, чеб тухунлай хкечӀна, абур вири чирна кӀанзавайди я аялрин бахчайра. Зун куь жавабдихъ галаз рази туш. Раиса Надировна, месела, куь садикда аялар квел машгъул я чӀехи группа, куьнлай няналди хъхьай кван? Сифте атана, абур чеб чпихъ гуьруьш жезва аялар, аялар вири кӀватӀ жедалди, воспитательди сведенияр гудалди, пищеблокдиз меню составить авал. Ахпа абуру чпи завтрак авуна, завтрак авуна, сифте гъилер абур чуьхвена, чпи къецез экъечӀна гъилер чуьхвена, завтрак ийизва. Завтрак авурдалай гуьгъуьниз мад гъилер чуьхуьн хъувуна, чпи занятиядиз башламишзава. Старший группадиз чи авайди я августалди кьвед-пуд занятияр. Регьят занятияр совмещать ийизвайди я четин занятийрихъ галаз, математикадихъ галазни, развитие речи, окружающий мирдихъ галаз. Ахпа гьабурулай гъейри алава яз чна гила прописярни кьиле тухузва, и азбука чириз са тӀимил кьван алахънава аялрал. Чи аял, ну, абуруз вахт жезвай туш, даже куьчедиз акъудна, са сятини кьван даже куьчедиз чавай абур акъудиз жезвач, са полчаса жезва. Ну, вучиз лагьайтӀа къене пата физвай кьван занятияр агакьзавач ман, чпин 20 минут, 25 минут тухуз, вахт уже агакьзавач. Аялриз между занятиями гьабуру са тӀимил кьван перемена хьиз, развлекательный, чеб чпи ихтиярда тун кӀанзава гьабур. Аялар йикъа кьведра куьчедал акъудна кӀанда. Куьнахъ нянихъ акъудзава. Аялар гьавадал акъудайла кьулухъ, акъудайла, зун са бязи садикриз группайриз фейила, гьана экуьнлай няналди йифизни, амма дакӀарар хъай тавуна, ихьтин инсанар авай чкада зегьемвал арадал къведа кьван. Нисиндалдини чи акъудзава гьабуруз. Ахпа фу тӀуьна, ксана, къарагъна, са тӀимил кьван гьекь хьанвайбур, са тӀимил кьван вахт алатайла хьиз, сразу акъудна гьамани дуьз жезвач. Ахпа акъудна куьчедални нянечкайри чпи группаяр михьизва, проветривать ийизвайди гьабуру, ну, эхирдай хъфизвайди виридалайни зун я, за гьа кварцарни кутаз-кутаз группайрай экъечӀзава зунни. Гьи чӀалал тухузва куьне мярекатар школадин, а садикдин? Чун алахъзава лезгидал тухуз. Вучиз алахъзава? Алахъзава, вучиз лагьайтӀа тухузва чна, алахъзава чна тухуз. Ахпа урусдални тухун кӀанзавай вахтарни жезва ихьтин. Са бязи развитие речидай урус сказкаяр гьабур лезгидалди лугьун дуьз жезвач. Чи аялриз чизвани махар? Чизвай. Юлдашар, директорар, квез авани алаваяр учебно-воспитательный рекьяй, кӀвалах тешкилунин гьакъиндай? Куь тежриба, куь меслятар, куь фикирар, гьикӀ хъсанарда, вуч четинвилер ава, ФГОС четинзавани, вучда? За квез эверунин себеб, инал алай мукьвал алай садикар я, чешнелу садикарни я, инал алай Чубарук, Аманат, за тарифдин, чи халкьдин тариф авай кьве садикдин тӀвар кьазва. Амай, юлдашар, вуч меслятар ава квез? ФГОС-дин патахъай са тӀимил кьван четинзава, Нариман Шамсудинович, вучиз лагьайтӀа 50% гьабурукай гьа программадин, образованидин адал, ФГОС-далди алайди родителрин кӀула. Вири родителар сад хьиз гьабур аялрихъ галаз заниматься жез агакьни ийизвач. Гьабур кьилиз акъудиз истемишунарни чини, чна лагьайла са мярекатдал иштиракдайлани, са занятиедиз гьазурдайлани, гьабур агакьзавач. Гьабуругай виридак внимание гуз жезвач чпи аялриз, кӀвалахрал алайбуруз, например. Гьа патахъай ФГОС-дин четинзава. Мад, юлдашар. Инал дугъриданни, куьне лагьайвал, гьа учебно-воспитательный процесс вири садикра сад хьиз авай туш, идал чун хиве кьуна кӀанда авай кӀвалах. Авазва ихьтин инициативный жегьил, абур воспитателар, которые владеют современной и технологийрални, средства обучения применятьзавайбур, гьабур чаз соцсетрани куьне лагьайвал аквазва, фейи садикрани ам ийизва. Но в то же время параллельно авазва воспитателар, которые имеют большой стаж работы. Стаж работы аватӀани, и современные требованияр халас абурувай кӀвалах жезвач. Школайра кӀвалахиз исятда заз чизва, допустим, 17 йис стаж ава зазни пед. Садикдай аял, Нариман Шамсудинович, резко отличается от ребёнка, который кӀваляй атанвай. Куьнни рази я. А исятда до 10 класса включительно чун ФГОС-рал хьанва. Са начальный школадиз къвезвай аял, садикда ихьтин фундамент заложить авуначиз хьайитӀа, лап четин жезва муаллимризни, лап четин жезва диде-бубайризни. Килигзава жувни ман заданийриз, первый классдин, второй класс заданияр, порой куь, заз чиз, инал алайбур вири хъсан специалистар, пешекарар я, гьялиз жезвачни машин чавай ихьтин. Гьялиз жезва лап четиндиз. Вучиз лагьайтӀа гьабур гьа ФГОС-дин ктабар я, чалай ктабриз къимет гуз жезвач, абур чаз хтанвай ктабар я. Ну, четинзава. ГьакӀ хьайила, дуьз лугьузва Нариман Шамсудиновича, гьа школада, группара, особенно старший группада, адаз куьне фикир, дуьз лагьайтӀа, са тӀимил зайифзава чи патани, куь патани тӀалабда гьа кӀвалахни, ам куьне учебно-воспитательный программаяр гьа заведующийри. Кьвед лагьайди, ну, соццентррикай килигзава ман, соццентр за вири садикрай галаз авайди подпискани килигзава. Ну, гьуьрметлубур, чна количестводиз галтуг тийин ман, гьа соцсетдиз акъудиз хьайитӀа, хъсан ери аваз, мана авай, гьабурукай хкяна, гьам своеобразный чпизни интерес жеда, зун гъавурда акьаз аялриз бейкеф жезвайди я. Аял акъудна, зун акъуднач лагьайла, это понимаем. Гьана чпи амуна ахьтин жюри хьиз создавать авуна, наиболее абур. И са шумуд сеферда за квезни лагьай тир, и гъилеру абурукай мад гзаф абур жез движенияр, са гаф лугьудал пудра гъилер къвезвай. Гьамни гила кӀандач, садикда дуьз фикир гана воспитать. Особенно дистанционно гъавурда акьазва, родительри сниматься вахтарни ава. И лезги чӀалан патахъайни чна и жуван кӀвале, жуван хтул исятда мад цӀийи кьилел лезгидал вердишарзава ман, хтанмаз, амаз, чна садикда амаз, тӀалабун я куьн, тухузвай мярекатни, гьа, адан лезги чӀалазни са кӀус фикир гана кӀан. Чубарукди вуч лугьуда, куьне вуч кӀвалахар гьикӀ тухузва куьн, тербиядин, кӀелунин, чирвал гунин месэлаяр куь садикда? Жиназ Бегмановна лагьайвал, августдин вацра амаз чи планар, рабочий программа, перспективный планар, ахпа абур вири чна приказдал утверждать авуна, гьабуру къачузвай чна кӀвалахзавай виракзавай ктаб авайди чаз, «От рождения до школы», гьадаллаз кӀвалахзавайди я. Гьаник чна кутаз хъийизва чи региональный компонентдин кӀвалахар, занятияр, вуч добавить региональный компонентда, куьне лугьузвай милли адетар, къугъунар, гьабур. И гьа пландин бинедаллаз кӀвалахзавайди я йисан къене. Гьар са группадиз вичи аялриз кьадай, вичи возрастдиз кьадай рабочий программа, план авайди я. Четинвал хьана кӀанзавай туш, первый младший группадилай гатӀунна старший группадалди, гьа пландал кӀвалахиз хьайитӀа воспитательди гьар юкъуз вичи план кхьиз, тарсуниз гьазур жез. КӀвалах са кӀус, ну, Раиса Надировна лагьайвал, четин жезва, если родители куьмек гуз хьайитӀа. Куьмек гун патал родители, чаз авайди родительский комитет, председатель родительского комитета. Гьар йисан сифте кьиляй собрание авуна, чна хкязава председатель родительского комитета, гьар группада вичи родительский комитетдин кьвед-пуд член авайди я. Гьабурухъ галаз кӀвалахиз педагогриз, воспитательриз чир хьайила, гзаф кӀвалахиз чаз регьят жезвайди. Гьар са группадин мероприятие тухудайла, вуч ихьтин проблема авайтӀани, гьа комитетди са пай, 50% вопрос решатьзавайди я, куьмек гузвайди я, чпи участвовать ийизвайди. Куьмек гун патал гьабуру чна тухузва родителрихъ галаз совместно конкурсар. Аялрини родителри. Гьам «Къизилдин зул», исятда ко Дню матери тухуз чна совместно открытка ийидани абуру, ихьтин поделка ийидани родителрихъ галаз. Куьмекдал, гьелбетда, аялдивай кӀвалах кьилди жезвай туш. Конкурсар тухузва чна чӀал чир хьун патал. Ани зулуз тухванвайди я, ни къе-пака, ко Дню матери тухуз чна конкурс, иллаки лезги чӀалал. Вучиз лагьайтӀа, куьне лагьайвал, гьа лезги чӀал чир жезва, юкъуз къвезвай аялар вири рахазвайди урусдал. КӀваляй урусдал рахаз къвезвайди я, гьа садикда чирзавай лезги чӀал, аялри даже икӀ рахадайла лезги гьарфар, кӀ, кь, гьабур икӀ урусрин хьиз рахазва. Са кӀус ам тӀварла. Куьмек гузвай чаз родителрини, кӀвалах чи ийизвайди я. Единственное, гьа режим дня вири садик хьиз авайди, единственное, чна пакамазда, аялар атанвайди, 8:15 чи авайди общая зарядка. Первый этаж авайди музыкальный залда, второй этажда авайди спортзалда, вири кӀватӀна зарядка ийизвай чпи, аялар са кӀус кьван икӀ бодрый хьана, питание дуьз ам ийидайвал чпи. Мад, юлдашар, аманат, куьне вуч лугьуда? Чи кӀвалахни икӀ авайди я, аялар пакамаз атайла, вири кьабулайла кьулухъ чна зарядкадилай башламишзавайди. Готов хъсан вахтара чна гьаят ийизва, музыкани кутуна, гьа музыкадал движенияр ийидай къайдада. Гьамиша гьакӀ я. Гьивайди кӀватӀани квевай килигайтӀа жезвайди я. А ихьтин къвайи йикъара чна къене пата чи музыкальный, чи ана комната, чи абур ийизвайди я упражненияр. Гьа упражнениярилай башламишна чна сифте югъ. Ахпа абур чпи гъилзавай чухвена уже завтракар чпи фу незвайди. ГьакӀ башламишзавай чи. И планар, эхь, планар чаз виридаз авайди я, ийизвайди гьакӀа. Ну, гьа план гьакьван, гьакӀ кхьенватӀани план авайвал, чна гьакьван гьабуруз внимание гана кӀанзава ийизва, ну, чна чалай кутазвай кӀвалахар гзаф ава. Аялриз чпиз хабар кьун, гьабурун фикирдиз килигна ийиз чна ийидай кӀвалахарни. Гьабуруз гьикӀ къугъунар кӀанзаватӀа, гьабуруз гьикӀ кӀанзаватӀа, чна гьа патахъайни килигзава. ГьакӀ хьайила родителарни за чиз разини жезва жеди. Чна гьабуруз чпиз гьи къайдада кӀанзаватӀа, гьахьтин къайдадал тухузва къугъунарни, чӀалан патахъай хьайитӀани. Чна исятда гьеле гъвечӀи группа я, чаз авайди кьве группа я. ГъвечӀи группада чна исятда гьабурун кьиле гьикьван фад амаз туртӀа, гьакьван хъсан я аялрив. ГьакӀ хьайила чна исятда гьабуруз кьвед, пуд, число, цифраяр, амай маса букваяр исятда младший группада амаз, просто гьана икӀ я, икӀ я лагьана гьахьтин гъавурда таз исятда гьа гъвечӀи группани. Амма лагьай гаф туш абуруз исятда чна гьабур чирзава лагьана, но гьабурун кьиле гьатун хъсан я. Чна тӀуьн патахъай хьайитӀани, маса ихьтинбур патахъай хьайитӀани чаз ихьтин замечание куьди чаз авурлани кӀанда, вучиз лагьайтӀа гьам чна исправитьдайвал гьа кӀвалах. Мад авани, юлдашар, квез чирвал гунин хиндай? Куь меслятар, куь фикирар? ЛагьайтӀа ихтияр ава, Нариман Шамсудинович, чаз авайди я график составитьнавай тир чна ихьтин хъсан садикриз как взаимопосещение, то есть атӀа садикрин муькуь воспитателар физ, ацукьиз, ахтармишуниз физвай тир ман гьабур. Исятда ихьтин ам и положениедиз килигна гьа кӀвалах чи акъваз хьана. Чна гьамани давамар хъийида. Хъсан я, мад авани, юлдашар? ТӀуьнин патахъай, буюр, Руслан Назарович. Нариман Шамсудинович, зун хкведалди иниз, абуруз даже технологический картаярни авай, составитьдал, чпиз выбор, гьи менюяр, гьабур амидатӀа. До 1 декабря разработка ийида гьабуруз единый меню, как школайриз за гьикӀ авунатӀа ман. И отвлечение чпиган, чпивални алукьда жезвайбур, вири абур кваз. Зун рази туш, вучиз лагьайтӀа обеддиз 100 грамм къвезвайди я до 7 лет. Школайриз къвезвайди я 150 грамм на второе блюдо. Первое блюдо 200 грамм къвезвайди. Квез, наоборот, 150 на первое блюдо. Ну, куьне печеньени ам эцигна, зун рази туш полностью, до 6 амукьзавай аялар ава, диде-буба кӀвалахал алаз. Амукьзава, разработка ийида за квез меню. По этому меню вы будете работать. Любой шей за лагьай, амма куьне къачуна сокар квез регьят лугьуз хкиз амукьда, хорошо. Къе инал ичер 20 манат. 20 манатдин къачуна зун фейи школайриз, зун накь, заз исятда по план работы, по полностью школаяр, ахпа куьн проверка ийиз, исятда план гузва, по школам обхожу. Вучиз атӀана къачуна, гьа емиш гаддин авайди, хъуьтӀуьн са кьве вацра багьа хьайитӀани къайгъу авач. Лишний спонсорский помощь авай чкаяр заз чиз ящикрал гъиз гугузва. Абур лишний мукьуз кутӀана гадармир, авуна гьанал кухрабочияр гьабурал. Са возможность авайла ман кьурурна духовкада туна хьиз, са ялав гана гватӀална катӀа сухофрукт квай жезвачни. Им квез даже менюдиз, гьа, ибур куьне спонсорский помощь или ич вахтунда, ужуз вахтунда къачурла, квевай жезва гьам добротный, тӀуьн хъжезва за счёт этого жуван амукьай ам хьайила. ГьакӀ технологический картаяр составитьна хьиз квез виридаз, квел алукьда, квез кутаз хьиз кӀанзавай шей аваз хьайитӀа, те технологический карта абур заз разработка ийизвай туш. Абур научно-исследовательский институт авайди я Москвада. Гьабуру менюяр по какому году, 2005 год, последний год къачуна хьиз для детских потреблений за составить менюяр. Квез эцигда. Менюяр хьайитӀани куьне, школайрибур исятда вири анрал эцигнавай сайтрал. Куьне авунвай десятидневный меню почему не стоит на сайте? Куьн пуд сефер фу незвай аял няни хъфейла, кӀвале перекусить хъувуртӀани уже недайвал амукьна кӀанзавай туш, де пулун патахъай, такьат патахъай. Зун хтай йисуз 43 рубля тир. Шаз хкаж 10 рублей 53 хьана. Исятда 63 рубля. 63 рублядихъ, если нормальный меню, нисинихъ туна хьиз, вилик кумукьдайвал ийимир. За квез разработка меню, куьне чтоб полдникдиз нормально тӀуьн жедайвал. И квез если са Гьа составнавай менюда жедайди гьахьтин кӀвалахни, там и товар авач, там, примерно, рыба авач, там авач хьайитӀа, са юкъуз маса юкъуз меню къачур хьи, гьанал эцигна, ганвай десятидневный, примерно, менюда. Гьа им алатай юкъуз куьне взаимозаменяемость гьикӀ къачунатӀа, гьам куьне хъийиз хъийида. ТахьайтӀа ам авач, тӀуьнин патахъай, вот, слава богу, обед нормальный, завтрак я, полдник патахъай зун согласен туш. Квез мад лугьудай ихтилатар авани заз, куьруьн нетижаяр кьаз кӀанзава. Буюрун, чна меслят хьана куьне лагьайвал, багъишламиша, учебно-воспитательный, ну, чавай ам хьаначир, чна по питанию анализ авуна, чеб акур садик заведующиярни авай, маса районрихъ выезжать хьаначтӀани исятда, за эгер гьабур чпин коллегарихъ галазни, маса районра заведующийрихъ кхьинмаз, санлай къачур, Нариман Шамсудинович, и гузвай абур акьван писвай туш ман, успевать жез. Ахпа абуру тӀалабун ихьтин тир хьи, чна коллективно меслят хьайи тир, хотя бы са на 10 рублей чаз ахьтин мумкинвал хьанайтӀа, санлай за Балабек Мирзоевичахъ галазни ихтилатар авур тир ман, это где-то выходит 2 миллиона. Ам гила районный бюджетдиз тӀимил пул туш. Конечно, чун гъавурда акьазва. Ам хьанайтӀа генани ихьтин хъсан жедай. А так и замечанияр куь, наверное, рази я кьван, можно и предпринимателрал вегьиз регьят жезва, амма чи директорри порой лугьузва, адак хкизвач, хкизвач. Ну, хкизвач чкаярни ава хьи, требовать авуна, куь заявка гана, икӀ авурла жезвайди я. Гъавурда акьазва муькуьди, ну, районда чавай жезвай и студенчество, даже школайриз ахъайдалди вири герек, необходимый шейэр чна квез гузвайди я. ГьакӀ хьайила чи ихьтин тӀалабун тир чаз, на 10 рублей хкаж хьана, Нариман Шамсудинович, ам более ихьтин, ам авуна рационально распределять авуна завтрак, обед, полдник. 10 манатдив хкажайла квевай тӀуьнар, и тӀуьнрин ери артухариз жедан, хъсанариз жедан. Дуьз фикир яни? ТахьайтӀа бес жезвани квез 10 манатдив артухарун авайдалай? Мадни артухарна кӀанзава. Завтракни обед чи хъсан жеда, полдникдиз как раз гьам, ам жеда, ну, фруктар жеда. Гъавурда кьун. Ам куьне и технологический карта авурла гьана чиз жеда кьун. Гъавурда кьун. Мад, юлдашар, куь меслятар. АвачтӀа за ихтилат. Сад лагьайди, Жанета Бригмановна, зал протокол агакьар къени абурун, вири садикрал амидайвал. За инал мад лугьун хъийида, за квез эвернавайди, гьелбетда, куь нукьсанар къалурун патални, сад лагьайди. Амма аялрин бахчайрин руководителри аялрин бахчайрин яб гурай. Кьвед лагьайди, куь алукьдай месэлаярни ава. Неинки куь нукьсанар, куь татугайвилер къалурун патал. Куь алукьна, меслятар куьне къалурна, чна ери хъсанардайвал чи бахчайрин. Чаз эвелни-эвел кӀанзавайди аялрин сагъламвал я ва аялриз гузвай чирвилер я. И гьакъиндай вуч авуна кӀанзаватӀа куьне лагьанва, зани лугьун хъийида. Протокол куьне ийида. Сад лагьайди, учебно-воспитательный гьерекатрин патахъай. Зун гъавурда ава ФГОС, исятда федеральный государственный образовательный стандартар четин я, неинки аялрин бахчайрани, садикрани, аялрин, ана, школайрани. И жигьетдай, гьелбетда, диде-бубайрихъ галаз куьне тухвана кӀанда родительский собранияр, гъавурда туна кӀанда. Родительский комитетар авайди, гьабурухъ галаз сих алакъада хьана кӀанда куьн, гьабуруз эверна кӀанда куь тарсариз, вири группайри. Гьабуруз къалурна кӀанда куь аялриз гузвай тӀуьн гьим ятӀа. Гьахьтин кӀвалах тешкилна кӀанда. Вири абуруз эвер тавуртӀани, гьабурукай, диде-бубайрикай активный кӀвалахзава, абуруз эверна кӀанда. Четин тирдини, гьихьтин программаяр авайдини, вуч четинвилер аватӀани диде-бубайри гъавурда туна кӀанда. Эгер, ну, гзафбуру чин ийизвач, аялри вуч чирна кӀанзаватӀа, са шиирилай гъейри, махарилай гъейри, чи аялриз вуч чирзаватӀа куьне лугьун ийизвач кьван? Дидед чӀалал тухвана кӀанда мярекатар. Четин я, зун гъавурда ава. Урус чӀалал регьят я. Амма аялрин бахчайра чна дидед чӀалаз фикир тагайтӀа, чавай чӀал къакъатдайди. Чна чӀал хуьдай туш. Вири авуна кӀанда, тухузвай мярекатар вири, анал гила урус чӀалални тухвана кӀанда, гьа ава куь программаяр. Амма мярекатар вири урусдал, лезгидал тухуз жезвайди кьван. Авуна кӀанда, вуч программаяр герек ятӀа, квез ассоциациярни ава аялрин бахчайрин, квез ихьтин тежрибалу воспитателарни ава. Гьазур куь программаяр ФГОС-дикай кьадайвал, чна акъудда, мад чна квез гьикӀ лугьуда? Жанета Бригмановна, это квез талукь месэла я. Куьн фена кӀанда садикриз. Садра кьванни экуьнлай няналди са садикда авай 13 аялрин бахча я. Вацра садра 13 къуз квевай секиндиз фена, экуьнлай няналди аялрин бахчайра ахтармишиз жезвай. Вучиз ийизвай туш? Гьар вацра куьне Заз кхьида докладной справка, авай гьаларин аялрин бахчайра, Жанета Брагмановна, куьне. Гьар са садикди. За чидай гьалда вацра гьар са садикди садра физ жезвайди. Гьа куьне лагьайвал кӀвалахни тешкил жезвайди. Тежрибалу тербиячияр и садикдай атӀа садикдиз, обмен опытом куьне лугьузвайвал урусдалди, гьа къайдада тешкил жезвайди. Мад за квез лугьуз, учебно-воспитательный процессда квез герек тир ктабар, пособияр, вуч герек ятӀа, акъудна, гьам адахъ галаз кьадайвал, тестикьарна ассоциациядал, Минобразованиедихъ галаз меслят хъувуна, ам чна акъудда, чна жагъурда пулдин такьатар. Шукур Аллагь, чаз Умуд фонд ава. И кӀвалахриз, дидед чӀалан кӀвалахриз тайин къимет гузвайди я, тайин куьмек гузвайди я. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, чи аялриз хореография, лезги кьуьл чирун патал вуч авуна кӀанзаватӀа, куьне и вири верна, вири месэлайрин, инал чна куь вилик эцигзавайбур, вири верна ам я. Вири садикра аялриз лезги кьуьл чирдай пешекарар жагъурна кӀанда, авуна кӀанда, и кӀвалах тухвана кӀанда. Вири садикра лезги кьуьл. ГьикӀ акъваздатӀа, гьикӀ кьуьл ийидатӀа, руш веледди гьихьтин гьерекатар авуна кӀанзаватӀа, эркек веледди гьихьтин гьерекатар авуна кӀанзаватӀа, ибур вири махсус программадал, Жанета Бригмановна, гьакӀ ваъ, гьакӀ ваъ, колхоз ваъ, авуна куьне заз къалурда. Протоколда къейд ая. Вири планар, вири аялрин бахчайри куьне ахтармишда. Авуна комиссия. Тербиячияр ава садикра хъсан, хъсан жегьилар ава, заз аквазва куь анра, соцсетрани, вири садикра ава. Гьабурукай са пуд-кьуд кас хкяна, авуна, вири планар ахтармишна, са къайдада планрал амал авуна, гьерекат тухвана кӀанда, кӀвалах тухвана кӀанда, тербия тухвана кӀанда. ТӀуьнрин патахъай. Технологический карта, расчётар авун патал, вуж герек ятӀа, вуч герек ятӀа, Руслан Эмирзоевич, са гьафтедин къене авуна, вири аялрин бахчайрихъ галаз, чи экономистар, финансистар, бухгалтерия, вири тайинарна, исятда авай гьалдиз килигна ва къиметар хкаж хьунин гьалдиз килигна. Зун рази я, куьне кьабулнавай меслят чна ам ийизва, 2 миллион ятӀани алава кутуна кӀанзаватӀа, чна жагъурда пулдин такьатар. 10 манатдив хкажна кӀанзаватӀа, 10 манатдив хкажда. 2 миллион акъатзаватӀани, гьам чна жагъурда. Чна хсуси къазанжар, налогар гзаф кӀватӀзава, пландилай артух яз, гьам чна куь аялрин бахчайриз, аялриз тӀуьн гун патал серф ийида. Им за квез гаф гуз. Мукьвара алай сессиядал куьне протоколдин ам яз, тапшуругъ яз, адал эцигда вилик, собраниедин вилик и месэла ахтармишун патал. Зун рази я, авуна кӀанда. Чна ам ийидач, тадач аялар чи гишила. ГьакӀни куь меслятар чаз це, чна исятда кьабулзавай бюджетда цӀийи йисалай квез артухарна гуда. Гьа са вахтунда предпринимателрин патахъай. Зун гъавурда ава, предпринимательди гьелбетда къимет са тӀимил кьван артух хьун мумкин я. Вучиз лагьайтӀа машиндин пул, бензиндин пул, водителдиз гузвай мажиб, анал НДС, налог гун, вири кӀвалахар чун гъавурда ава. Амма кьве сеферда артух хьун, за квевай инал кӀевелай истемишзава, гьуьрметлу директорар, кьабулмир ахьтин продуктар. Иесияр куь, мад за квез гьикӀ лугьудайди? Кьве сеферда къиметар артухзавай чкаяр аваз хьайитӀа, куьне ахьтин арзаяр ийизва ман. Ахпа чун килигайла акӀ авазни авач. Кьабулмир ахьтин продуктар. ЧӀуру майва хьуй, чӀуру емиш хьуй, чӀуру шей кьабулмир, юлдашар. Куьне кьабул тавурла, абур мажбур жезвайди хкиз. Эгер ахьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, Руслан Мирзоевич, директорвал алукӀна, заз лагь, абур вужар ятӀа гьакӀ ийизвайбур. Чна ихтияр гудач. Аялрин тӀуьнрал, ам Аллагьдини гудай туш. Аллагьдикайни кичӀе хьана кӀанзавай. Гъавурда ава предпринимателар я. Чна квез лагьайди, куьне ая и кӀвалахар, квез кӀан хьанач. Гъавурда ава, Роспотребнадзордин истемишунар ава, маса месэлаяр ава, экономикадин месэлаяр ава, бухгалтериядин месэлаяр ава, им регьят туш. Им вири чкайра кьилди предприятияр авайди, мух продуктар авайди. Ну, инал кьвед-пуд предпринимателрихъ галаз куь алакъада ава. Амма гьикӀ ятӀани, мад за сеферда за лугьузва, юлдашар, иесияр куь. Эгер квез куьмек гузвай мергьеметлу инсанар, Аллагьдикай кичӀе инсанар, квез ич хьуй, емиш хьуй, нек хьуй, муькуьм хьуй, як хьуй гъизвай инсанар аватӀа, месела, Къурбан цувариз заз чизва са шумудра чи патав атана вучиз лагьайла, за лагьайди я, садикриз якӀар пай лагьайди я. Гьахьтин кӀвалахар аватӀа, гьабуруз чухсагъул лагь, юлдашар. Квез куьмекар гузвайбуруз чухсагъул лагь. Чпин тӀварар кьуд тавуртӀани, гьикӀ ятӀани, куьне лагь раиж я. Гзафбуруз чизвач, ина зун фена садикдиз, ичер авач. За хабар кьазва вучиз ичер авач. Анал са воспитатель лугьузва, базарда ичер авач. За лугьузва, жедай кӀвалах туш базарда ичер авачиз. ГьакӀ тушни, Тавсет Рамазан? Ичер амай тушвалда, исятда и йисуз ичер авачал. За гила куьне лагьана. Ичер куьне лагьайтӀа, исятда багълар, бустанар авайбур ава кьван. Гьанал са кьве-пуд коробка ичер це лагьайтӀа, да, рикӀин хушвилелди квез гуда ичер. Гьабурни чрана духовкайра, ихьтин аялриз недай иштягь хьун патал, гьа къайдада гайитӀа жезва кьван квевай. Вучна лагьайтӀа 50 100 аялдиз 100 ич чурурна гуз жезвачни? Гила аялдивай кӀас яна не тежез хьайитӀа. А ичер гудай къайдаяр гьамни атӀана кьуд патал пайна, куьлуь авуна къапара эцигна, икӀ гайитӀа жеда кьван, аялри недайвал. Тамам са ич мумкин я тӀуьн тавун. Эгер пайи-паяр авуназ хьайитӀа, чӀукар авуназ хьайитӀа, гьам неда. Яни вири къайдайриз куьне фикир це ман, юлдашар, куь дишегьлияр я, куь дидеяр я. Ахпа сайт патахъай, ну, зун сайт ахъайна, куь абурун гзаф садикрин сайтар ахъа жезвач. А сайтда авайди шикилрилай гъейри нормативная база авач, муькуь шейэр авач, икӀ яни авайди, Серамдинович? Вучиз абурун садикар ахъа жезвай туш? Гьинал къалур, ма ахъа, ни лугьузвайди ахъа жезвайди? Ма, Жанета Ибрагимовна, ахъа. У нас сейчас новый сайт. Не, подождите, подождите. Вот вы говорите, вот, внимание, срок действия истёк. Это Алёнушка садик. Покажите мне, откройте, вот вам iPad. Ахъа кван. Мад за квез лугьузва, ахъа жезвач. Подождите, подождите. Внимание, срок действия, лицензия окончена 10.09.20. Вот Касумкентский детский сад первый. Я? Да. Официально куда нажать? Нажмите сами. Ну? Это не тот степ. Вот. А муькуьдин ахъа жезвач? Муькуьд уже срок куьтягь хьанвайди, мы уже договор заключили с прошлого года с этим сайтом. Гила зун инсан я, диде-буба, зун гъавурда авай инсан туш. Гьанал Яндексдиз гайила са 10 тӀвар акъатзава. Зун и тӀварарикай хкягъиз жедач кьван. Гьам и образованиеда авай, технический месэлаяр гвай инсанар, Жанета Ибрагимовна, гъавурда туна, вири садикар Яндексда тӀвар кьунмазни ахъа хьана кӀанда. Вучиз маса шегьерра, районра ахъа жезвайди? Дегиш хьана лугьуз сайт кьиле тухузвай инсан, диде-бубайрин вуч тахсир я, зи вуч тахсир я? За гила 10-дакай хкягъиз жедач кьван. И сайтрин иесивални я. Вучиз заз чизвай туш куь садикар, зун фидалди заз чин ийизвач и кӀвалахар. Ахпа садава сайт ахъа хьун, садава сайтда шикилрилай гъейри, амма регламентирующий актар вири хьана кӀанда, юлдашар. Квез варз вахт ина къайда тур. Яндексда куь садикди тӀвар кьунмазни куь садик акъатдайвал я. Ина са четинвални авай туш. ТӀуьнин патахъай давамар хьи, технологический карта за лагьанва, алава 2 миллион яз хьайитӀани чна жагъурда ахьтин такьатар. Сайтрин патахъай чна лагьанва. Мад тӀалабун ава, экуьнахъ аялриз гъерини фу, чай гунал зун рази туш. Эгер за са садикда кьванни экуьнахъ куьне гъерини фу, чай гуз хьайитӀа, директорди зун фена, за са гаф лугьудач, заявление кхьена экъечӀда. Заявление кхьена экъечӀда директор. Директорни экъечӀда, начальник управления образованияни экъечӀда, и тӀуьнрин иесивал ийизвай касни, пешекарни экъечӀда. Им за квевай лап кӀевелай лугьузвайди. Муькуь патахъай технологический картаяр амидал, Руслан Мирзоевич. Чи районда гьасилзавай продуктар ава. Я? Ава. Анал совхоз Герейхановда гьихьтин михьи це исятда акъудна чал амай балугъар. Сертификат герек яни, вуч герек ятӀа ахтармишна, виринра 600 манатдай гуз хьайитӀа, ада 500 манатдай гуз. Эгер аялрин бахчайриз гзафбуруз гуз хьайитӀа, гьада ужузни гудайди. Чи аялриз балугъарни це са юкъуз. Са югъ балугъдинди хьуй. Са югъ ахьтин, яни тӀуьнар, балугъ им кальций, им кӀарабар я, им вири за гъавурда тадач. И совет девирда рыбный день арбен югъ тирни, хемис югъ тирни, хемис юкъуз. ГьакӀ вуч кӀватӀун хьун ийизвай тушир кьван. Чи аялриз балугъдин тӀуьнар це. Ахпа зун са бязи школайриз, садикриз физва, Руслан Мирзоевич. Килиг зун, тушёнка. Къвазахъ яб акала. Ну, ава. Куьне манийвал гузватӀани, ава. Заз акурди кьван? Ава. И районди тушёнка ава кьван. 100 сеферда артух еридиз. ЧӀахар. Ну, са юкъуз чӀахарди хапӀаяр це ман, им чӀахар лап ихьтин хийирлу шей. Багьа ятӀани кутур куь технологический картадик. Вучиз чна Беларусьдай къачузвайди нек? Чаз и Дагъустанда авачни нек гьасилзавайбур? Вучиз чна Волгограддай къачузвайди сокар? Чи Дагъустанда Кикунинский завод, муькуь заводар авач сокар авай? И сокрилай алава яз зурар. Зурарин къимет вуч я кило? Гьикьван я зурар? 100 манат. Зурар гана авуна ихьтин кутуна са шей, са хъач-мач, ихьтин тӀям жедайвал, дад жедайвал. Це ман, ян ийизвач куьне. И сокар ада концентратар гудалди куьн зурар гун хъсан туш? Инал ичер гузва падалицар, 9 манатдай кьабулзава. Кьабулна, авуна, аялри абур кьурурна. Це ман куь аялриз вирер, зурар, кваз компотар, чуьхверин, муькуьбурун, тӀабурун. Сушилкаяр гузва, продуктар кьурурзава 2-3 сятин къене. Абурун къимет язва 1000 манат. Къачу вири садикриз сушилкаяр ая. Къе къачуна, къе кьурурна гуз жезвайди я. Ихьтин хъсан чипсар хьтин шейэр ийиз жезвайди я. Яни кӀан хьайила абур вири жезвайди я кӀвалахар. Ва и Роспотребнадзордин истемишунрин патахъай, юлдашар, и тӀегъуьндин чукӀун артух жезва. Районда инфекционный больница саки михьиз ацӀанва. Дагъустанда, Махачкъалада коридорарни кваз ацӀанва начагъбур. Инал ацукьнава, юлдашар, начагъ хьанвайбур. За квевай лап кӀевелай истемишзава ва тӀалабзава. Чи диде-бубаяр, чи аялар начагъармир, куь эвелни-эвел начагъ жемир, куь коллективар сагъламвиле хуьх ва диде-бубаярни амир. Месела, са диде-буба начагъдиз атайтӀа куь садикдиз, хкаж жезва кьвед лагьай вадиз, сад лагьай вадиз, рахазва воспитателдихъ галаз, рахазва маса аялрихъ галаз, къвезва диде-бубайрихъ галаз. Бес ида масабурни азарлу ийидач? Ийида кьван, юлдашар. Вучиз чубарукди са касди ахъайзавач къенез? ЭкъечӀна воспитателар куьчедал, са 20 декьикьада вири аялар кьабулна, диде-бубайриз хъсан хийирлу гафар лагьана, гуьл ачухарна, рахкурзава, а муькуь садикра и кӀвалах тешкилзавач. Им неинки квез, вирибуруз талукь я, Гьуьсейн Абидинович. Вучиз куьне экуьнахъ фена, Жанета Бригмановна, муьжуьд жедалди садикдиз, акъвазна гьанал, килигзавач? Вучиз чи телевидениеди и кӀвалахар раиж жезвач? Са къван, са югъ садикдиз бахшда кьиляй-кьилиз. Экуьнлай няналди, Жанета Бригмановна, къачуна оператор, къачуна журналист, къачуна камера. Ая ман и кӀвалах. Къалур чи диде-бубайриз, къалур чи халкьдиз куьне ийизвай кӀвалах. Хъсан кӀвалахни къалур. Заз мад такурай, диде-бубаяр, куьн сергьятра садикдин. За квевай лап тӀалабда, къуншийриз лагь, кӀек верч, гьам школайрин территориярни гьакӀ ава, чи культурадин маканарни гьакӀ ава. Верчер ахъайзава, хъач ава, къайда тунва куьне садикар, къелем акӀурнава, субботникар авун, аферин квез, баркалла. Гьа са вахтунда абур иесивал авун кӀанда, ман юлдашар. Бес абур къацӀурзава куь аялар физвай, хквезвай чкаярни, лап тротуарар, муькуьбур. За чидай гьалда куьне заз вири лагьанвач, майишатра куьн, вуч куьмек квез герек ятӀа, са бязи садикдиз фена ягълав авач лугьуз. Яраб лугьуз за и ягълав къачун патал им главадиз лугьудай ихтилат туш кьван. Адан къимет вуч? Хьуй 2000 хьуй, 3000 хьуй. Йисан къене квез 3000 гузвач пул. ИссикӀанар, эстетикадизни килиг. Аялар вердишар гъвечӀи чӀавалай. Садав са кружка, садав истикӀан, садав атӀа къаб, лембеки. ИкӀ жемир, ман юлдашар. Гьа куьгьне садикар ятӀани, месела, Кьасумхуьруьн сад лагьай садик, аялрин бахча, куьгьнеди ятӀани, ну, къайда хьана, къайдадал, михьивилел амуна, и кӀвалахар авуна кӀанда. Гъавурда авай инсанар я, аялар я, хазва, амма ам дегишарна кӀанзава, вири пуларихъ галаз алакъалу я, вири кӀвалахрин гъавурда ава. Эциг куь месэлаяр, чна квез лазим тир шейэр къачуда. Куь заявкаяр ганватӀа районное управление образованиядиз, зал агакьара. За лугьудач квез вири къачуда. Ну, чавай жедай, чавай алакьдай месэлаяр, квез куьмек гуда. Амма инал за лагьай, диде-бубайри лугьузва, квез диде-бубайри лугьузва татугайвилер арадай акъудун патал куьне зи вилик эциг месэлаяр пуларихъ галаз алакъалу. Гьа ихтилатар тир заз квез лугьуз кӀанзавайди.